So ke abantu mhlawumbe abangakhoni bayifake eShoprite, basuke beyasithisa ngocingo ukuthi hhayi, imali ikhona eShoprite, mhlawumbe soyikhipha. Ungcono ngoba uhlukana nawe. Ibhekane. 550. Oh, sawukhayize. Jiji lihloliwe. Intombi nto. Sikhuza njenge-virgin. So asikhuzive njengo-virgin. We are virgins, you know what? We're going to that thing of Umhlanga, the red dance, you know what I mean? On the 6th of September. Guys, 550, ubhatala i-500 for ukugibela, bese ubhatala i-520 rand, soyikhanselile. Oh, so nangu stepulu sigujeguje. Ah, la la. Nangu Nonhle. Yabona ukuthi siphethe amachisa njani? Eh, baby. Siyayicela imali abanayo. Iyamkela. Siyayicela.